A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kama khatabahu man qala innallaha mahana. Ahbabtu rabbal alamin ma'al amini wal amin wan qada sikruhul amin likal kali wa jasadi. Ahbabtu rabbal alamin ma'al amini wal amin wan qada sikruhul amin likal kali wa jasadi. Najaitu sal arsil asim bil hubbi mahdurin nasib waliya kana bihasim wasanani an usadi. Naha bi tauhidil ahad qalbi ya rabbil multahad walam yakilni li ahad fi safari wa baladi. Ilayya qada fi safar khili wa ibbi bi safar mustaghniyan anin nafar bi jundihi fi khaladi. Ilayya qada fi safar khili wa ibbi bi safar mustaghniyan anin nafar bi jundihi fi khaladi. Lam yal'uni mubarisu wa faydu rabbi barisu iblisu la yubarisu jundal hasisil ahadi. Lam yanhuni man ikhtaral aw man li qalbihi maral wali yaqudu fil qarar rabbi ma lam yujhadi. Allahu kana li bima yuqisu lalan sabbima khadan wali quta bima khada wa khaira raqadi. Allahu kana li bima yuqisu lalan sabbima khadan wali quta bima khada wa khaira raqadi. Hadiyatullahil muhin saqal li khairi allahin wal yawma billahu yuhin man sa'ahu wa fi khadi. Madaliyallahul busar bijai sayyidil basar waliya yumnahu nasalam anhuma lam yufidi. Madaliyallahul busar bijai sayyidil basar waliya yumnahu nasalam anhuma lam yufidi. Allamanillahul halim mimma yasa'u min hulum wa sabbaqit li bil kulum munsarifa bisafadi. Allamanillahul halim mimma yasa'u min hulum wa sabbaqit li bil kulum munsarifa bisafadi. Najaitu rabbiyal karim bi kutubin laysat tarim anwaruha waliyarum ahmadu khaira safadi. Najaitu rabbiyal karim bi kutubin laysat tarim anwaruha waliyarum ahmadu khaira safadi. Allahu rabbul alamin salla alal hadil amin fil mala'il mukammalin an ruhina wa jasadi. Allahu rabbul alamin salla alal hadil amin fil mala'il mukammalin an ruhina wa jasadi. Wa wahaballahu sallallahu ta'ala alayhi wa sallama fi hatayni khasidataini wa li sahabatihi ma lam yakun qattu li khayri sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wala li khayrihim alayhim ridwanullahi ta'ala wa basara bihima jami'al mala'ilah la tafsiran la yufariquhum abadan inna rabbihi lasami'ud du'ai wa ma salika 'ala Allahi bi'asisillahu wallahu 'ala ma naqulu wakilun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.